Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Muziko la Malawi kumene kuli kwathu kumene ndinabadwira ndipo ndizamwalirira konkuno palibe amene angandiopseze kunditenga ine ngati kapena ndine mulendo muziko langa ndipo palibe amene angandinyumwise ndizapitirirabe kulankhula muziko limene limaoneka ngati ndilaling'ono koma muli zinthu zazikulu zimene zikuchitika. Ziko limene limaoneka kuti lili ndi atsogoleri ophunzira akavala masuti awo kumaona ngati anthu ndi ozindikira koma onse ali ma savage okhaokha. Ziko limene lili ndi apolisi wamkulu wa polisi koma opanda mphamvu. Ziko limene likugwiritsa ntchito anyamata achipani kuwatenga ngati ndi apolisi kumamenya anthu in presence of apolisiwo. Ziko limene lili ndi wamkulu wame amene sakuziwa ntchito yake ndikumachita protect zinthu zimene nzopanda ntchito kusiyana ndi ma citizens. Muzakaliona ziko lokhala ndi wamkulu wa polisi komanso ziko lokhala ndi komanda amene akuuza anyamata ake kuti azichita protect andale. You should get worried. Ngati dzulo wachita kumutulusira President magalimoto anyuwani akuame kumuteteza munthu mmodzi, mukuyenera kuti amalawi musamale kwambiri. Mukuyenera kuti inu a opposition musamalire kwambiri. Izi mukumenyedwa ku parliament izi kumaotcheredwa magalimoto, kumaphweseredwa magalimoto, kumaphwanyiridwa magalimoto. Zimene zindi zazing'ono koma muyang'ane kusogoloko kukhala zinthu zoopsa kwambiri. Inu a MCP ili likhale chenjezo lanu kunena kuti izi mukupanga kumatuma anyamata kumalo apakana ku parliament zimene zisiku lina zizakusatirani muzalira nazo chifukwa parliament ni malo opsa kwambiri. Mukapita maiko ena amene ali maiko anthu ozindikira amene amateteza komanso kulemekeza malamulo mukapeza kuti ku parliament ndi malo okhawo amene ali ndi chitetezo choopsa. Koma kuno ku Malawi parliament yasanduka ya anyamata a MCP, anyamata ochokera mwansundwe, anyamata mabaunsa amene mukunguwapasa mapisto kuti aziopseza anthu, azipha anthu. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ziko lino ndi la democracy, ndipo whether one likes it or not, ziko lino ndi la democracy. Ili ziko ili sila one party system lokuti muzipanga zinthu ngati muli mu one party system. Ndikulankhulatu ndi inu MCP amene sopano mwafikapo mukumalankhula inanu ngati ndinu ma prime minister. Vuto lakumeneko ku MCP ko kuli ma ministers ena amazitenga ngati ndiwo kapena minister without portfolio kumalankhula m'malo mwa ma ministers ena. Nkhani yokuti akhoza kulankhula minister of information kapena minister of finance amalankhula ndi iye kumalankhula za ma ministers ena ma ministries awo ngati kapena kumeneko kulibe kwa anthu kuti alankhule. Choncho izizi siku lina zizakusatirani. Chenjezo kwa iwe amene ukuzitcha kuti ndiwe venda. Ndafuna ndikuwuziretu iwe venda amene unapita ku parliament zana kunena kuti muyang'anisise kwambiri mgwirizano wanu umene mukupanga ni manjanjawidi. Chifukwa mgwirizano umene uja kwa ine ndikuza kuona ngati umene ujayo ndi filimu akufuna akupusiseni, amangofuna kuti muchoke ku parliament kuchako. Malamulo ake a petition ndionena kuti munthu akatenga petition kupitisa ku parliament kapena gulu likatenga petition kupitisa ku parliament samayankhidwa pa geti. Nkhani jaima kapita mkati mwa parliament malinga ndi ma standing orders. Mbali zonse zosusa ndi zolamula akakambirane nkhaniyo, akayikambirana nde imapita pabwalo panyani kuipanga ndi kupanga mgwirizano. Koma muone petition yanu iyiyi
imene mukufuna kuti akusisireni kaunjika, mukonza kuona kuti ndi petition yodabwisa, chifukwa minister without portfolio anapita ndikukuyankhani pompaja, ndikukuwuzani kuti tikupasani forex. Kodi forex yo m'Malawi muno ilimo? Ndiye kuti mwina ilimo forex yo, koma ifewe ndikafukufuku wathu a Malawi First tadziwa kuti munomo muli forex ya 15 days, ndiponso m'Malawi muno muli makampani osiyanasiyana ena opangira mafuta. Tapita ni ku Blantyre yakoka muna kuli makampani opanga mafuta over 10, onse akufuna forex. Ndiye forex imene yangakupaseni nditi, ndi chifukwa chake ndikukuwuzani kuti musamalire kwambiri mavenda ndi mgwirizano, bolanso musapusisane nokhanokha, chifukwa sotu mkatikati mukoza kukhala ena akuona ngati mukuona ngati muli nawo limodzi, koma kuseri kwakumaka kumana ni majanjawiri. Musamalire kwambiri mavenda, chifukwa mgwirizano uja kapena zochitika zanu ine sindikuziona bwino, zikudabwisa, chifukwa mudabwe kunena kuti pa malamulo munthu sumapanga demonstration usana kapemphe kwa DC, koma inu munangoenda ndipo apolisi akangokuperekezani opanda china chilichonse pakana munakafika kumene kuja. Ndipo mutafika kumene kuja anakuyankhirani pa geti, nkhani jasina lowe nkati, inde na ndiyena munasankhidwa ndikukakambirana. Koma ndikukuwuzani kunena kuti mgwirizano weni wa concrete ukanakhala kuti nkhani yanu ija petition ija inayenera kuti ipite kaye m'parliament, anthu akakambirane, aphungu a nyumba ya malamulo ndiye kupangidwe lamulo. Taonani awa akukuwuzani kunena kuti tiyeni mukapange nokha mitengo, ndipo dzulo munagawana magulu osiyanasiyana. Ndikunena ati wenzanga osauka venda amene okukumana ni mikungirima yosiyanasiyana, munakakhala m'magulu ndikumapanga mitengo. Funso nkumafunsa kuti kodi mitengo mukupangayo amene mukumpanganira nayo mwamupempha kale? Chifukwa amene anayenera kupanga mitengo tu ndi munyake wa beroyo ndi aboma ndikukhala pansi, Minister of Trade, komanso mwina ndi president amene ndi ma investors ndi anthu a business ndikupanga mitengo. Chifukwa chetu ndalama zimene amagulira zinthu zimenezo amapasa si aboma, ndalamazo ndi zawo. So mukuyenera musamale kwambiri kuti inu akakuwuzeni kuti atagwirizana nanu mitengo muzigulira ya mu December. Katundu yo ndi wawo, katundu si wawo. Uyang'ane patali wenzanga venda, uzakhala pena ukupusisidwa kapena so mukupusisana nokhanokha. Komanso funso lina ndili, kodi wenzanga venda wangofuna kuti usisiridwe bero, nanga zakudya, nanga mafuta, nanga buledi, nanga chimanga? Chifukwa atu palibepo nzeru kukasisiridwa bero, nde ukakaligulisa bero nde uzikagula chimanga 110, uzikagula mafuta odula, sopo wa tablet wa ngono uja yu fresh 1.5, china chilichonse chakwera. Nzeru zilipo? Iniyo mukanapita kumene kujabu kumukanene kuti zinthu zonse zakwera, zikuyenera zisisidwe. What about other businesses? Anthu ama business ang'ono ngati ochokera ku Nsanje, ku Chitipa, ku Phalombe, ku Machinga, tingonena kuti ziko lonse likoma kota pakana Mchinji. Kodi anthu ama business amene wawa akagula bwanji zinthu zawo, zinthu zozili zodula? Chakudya chanu mukachoka kunsika mukagulisa kaunjikayo, mukuyenera kuti mukagulire ana kapena mabanja anu zakudya. Ziyenda bwanji? Munayenera pamene pamuganizirepo kunena kuti kusisa uku kunayenera kusisa kwa china chilichonse. That is why ngati sitisamala ngati ziko muona kuti ma traders ambiri, ma investors ambiri slowly akuchoka muno Malawi. Ndipo mukapita mashopo akulu mukaona katundu wina akubisidwa, katundu wina akumutenga mmasherefu muja ndikumambisa, chifukwa in a weeks from now
katundu akwera koopsa ndipo amalawi azalira misonzi, amalawi azakukuta mano, zikoso silizakhala ngati lomwe lija. So pakuyenera kuti amalawi kuzeranso kwa inu amene mwafasa kwambiri a opposition mukanapanga chotheka kunena kuti ziko ili kapena boma ili likufuna liphe anthu anayenera kupita pa nsewu, zonse zimene zikukambidwazi zikhale kuti zasisidwa. Mwina nkutheka kuti khoza kukhala filimu kuti mkatikati mwa mavendamo pali anthu ena anapangana ndi manjanjawidi kuti akapite ku parliament kuja zioneke ngati ndi zenizeni ili filimu. Inde mamuchosa gwengwe amene amaoneka ngati akufoka, koma mukayang'anisisa kodi ofoka kumene koko ndi gwengwe yekha, chifukwa tizimachita kuoneka kuti awo sakuchita perform. Aliko ma ministers ambiri lero mukukalowa mpaliamenti ndikumakabakira ma ministers anu kuti ma ministers yanga ndi osalakwa, inenso chibadwire sinanamepo, ine sine munthu onama. Ndiye ngati sunanamepo chibadwire chechakwera, ngati simunanamepo ndi chifukwa chani musona ija mbali ina mwayichosa? Ndiye nanga ngati mwachosa mbali ina ya sona, ndiye kutiso ndisona? Pamene popo tinene chilungamo ifeso taziphunzitsa anatiphunzitsa kunena kuti ngati sentence siri complete, that is a phrase, it means it is an empty sentence. Nchimozimozi sotu sona ijayo ndiye ngati mwachosako soyo wasalani ndani, wasalani onayo akutanthauza chani? Onama. It means it is an empty sona. So ngati iniyo yaniyo ili empty sona, it means everything is null and void. It means pa amalawi akuyenera kuti adziwe kunena kuti president wawo ndi onama, uyu akutuma anthu kunkhota kumakasegulira zipatala, minister watunthu kusegulira zipatala zimene zili half window, ndikumanena kuti ni 6 months time tisegula zonse zikhala zitatha. Komatu abale anga chipechiseko nde chakupananitu kupita ku constituency yaji munthu banda kumakasegulira ma secondary school okuti ndi azungu ma donors, ndikumanena kuti kumamuuza MP wakumeneko komanso kansala kuti akanene kuti zitukuko zimezi ndi zajakwera, koma akuluakulu zinthu ndeza kuvutani. Koma anati chichakwera ine ndimayembekezeratu kuti zulo lija mmene mwamuchosa inu gwengwe uja, the next person amene anayenera kuzichosa yekha ndiye munali inu chichakwera, chifukwa ndiye ngati kuli ma president amene ali the worst ndiye ndi president Chakwera. Even olobakiri muluzi nthawi yake zamanyaka ngati zisi zinachitikepo pamene pafika zikoli ndi zodabwisa kwambiri. Ngakhale olo Joyce Banda anali mkazi sanafikepo pa zimenezi. Chimozimozi swapita Muthalika akakhala malemu bingu ndiye anali mamuna wa mamuna, zinthu zinkachita kusinda. Kunchifukwa chake olo muzaone acheya akamayenda paliponse aliyense amakhala ali ndi chimwemwe. Koma ngati kuli president amene akutukwanidwa daily ndi ana ndiye ndi Lazarus Chakwera amene sakufuna kuonesa kulephera kwake. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti izi mukupanga izi siku lake muzachita regret, chifukwa Malawi azazuka zenizeni. Segulani maso ano a Malawi ziko ilili kupita kuchiwonongeko, likupita kuchiwonongeko ndi president uyuyu amene pena ndikumakaika kuti kapena azungu sana ndipange chipongwe ndikutipangira ka si awa ndi maIsraeli kapena awa, chifukwa watu amene tinali naye si ameneyi. Kaganizidwe kakuganiza boma ili president uyu ndizodabwisa kwambiri. Choncho musamale kwambiri a opposition. Kumbukirani kuti siku lijalo anthu atasiriza kuzolembesa zazisankhozi chigawo choyamba chija machini awo onse anachita shutdown. Ndiye muzifunse kuti machini amene wanachita shutdown chifukwa chani. Nkutheka kuti it means ndiye kuti somewhere
is operating a similar system imene pasikulo muzalire muzaona ngati povota tikuvota zenizeni koma akuchitira operate pa area pena pake anthu nkumaona ngati ndi zenizeni koma ili tale center ya feki. A opposition mwagona kwambiri, taonene mavenda akupangirani mademo amphamvu ngakhale ankanena kuti sitifuna kulankhula ndinu tilankhula ndi ya minister pamene paja ikhoza kukhala filimu. Samalani kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Bambuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa, Kasona Ganga. Charagwe aliyodo awene chiseko chikapana kapena zipika pala mutu wako zuma endawine kukaziputa limba kukhala ine ndachidaliza ini.